ઉપર વાત કરી રહ્યા હતા. હવે મિડકેપ મંત્રામાં આપણી સાથે જોડાઈ રહ્યા છે એન્જલ બ્રોકિંગના મયુરેશ જોશી અને પ્રભુદાસ લાટરના વૈશાલી પારેખ. આ બંનેનું સ્વાગત છે CNBC બજારમાં. મયુરેશ, માર્કેટનો મૂડ અહીંથી શું લાગી રહ્યો છે આપને? Morning, Vikram. I think clearly, તમે જોશો તો I think domestic cues govern કરશે markets ને at least from a short to medium term perspective. જેવી રીતે Chinese PMI data આવ્યો છે, I think it is not a very encouraging sign. So I think global markets will keep Indian markets on tenterhooks. પણ domestic scale ઉપર પણ જેવી રીતે I think time and again કહું છું, I think corporate earnings need to revive, which you do not see happening in Q2, Q3, at least for this fiscal. Raw material cost માં જે એક ઘટાડો જોયું છે આપણે in the first half and the past few quarters, that will have a positive rub-off effect as far as the margins are concerned for a lot of companies Q3 onwards. તો મારા હિસાબે I think એક positive development ઈ છે. બીજી વસ્તુ I think જેવી રીતે ગવર્મેન્ટનું એક ઇન્ટેન્ટ છે રિફોર્મ્સ માટે, અને બીજી વસ્તુ I think જેવી રીતે ગવર્મેન્ટનું બોરોઈંગ પ્રોગ્રામ છે and front loaded કર્યું છે its capex program, that will also have some meaningful amount of impact in terms of how the capex recovery might look at in the second half of FY16 and for first half of FY17. But in that point of time, મારા હિસાબે I think even RBI પોલિસીની વાત કરશો તો I think 25 bips is largely factored into the market. What happens with Bihar elections in October, it's sentimentally trigger points where the market might take. But markets more or less, મારા હિસાબે I think should stay in the range. 7,500, 7,600 on the downside, 8,100, 8,200 on the top end of the range. સાથે જ વૈશાલી, આપનો આઉટલુક શું બની રહ્યો છે? આજે એક્સપાયરી કયા લેવલ ઉપર જોઈ શકીશું? કદાચ 12 મહિના પછી આપણે પ્રથમ વખત 8,000 ની નીચેના લેવલ ઉપર એક્સપાયરી જોઈશું આજે? જરૂર. આજે તો એક્સપાયરી માટે મારા ખ્યાલથી 7,800 નો સપોર્ટ હમણાં માર્કેટે લીધો છે, અને ટેક સ્ટોક્સમાં ઘણું પિકઅપ છે, એટલે ટેક સ્ટોક્સનો સપોર્ટ રહે તો એક્સપાયરી આવી જવે 7,880 થી 7,900 સુધીની રેન્જમાં. સાથે જ આજના દિવસમાં કેટલાક મિડકેપ કાઉન્ટર કે જ્યાં આપણને સારો ટ્રેન્ડ પોઝિટિવ સાઈડ ઉપર બિલ્ટઅપ થતો દેખાયો છે. એમાં એક HCCનું કાઉન્ટર જોઈ શકીએ છીએ, 3.5% સુધીનો વધારો છે. અને જે રીતના મયુરેશ અહીંયા હમણાં એમના મેનેજમેન્ટ સાથે વાત કરી રહ્યા હતા, ઓર્ડર બુક સારી છે, ડેટ રેશિયો જે છે તેને ઘટાડવા માટેનો પ્રયાસ થઈ રહ્યો છે, અને લવાસાનો IPO પણ તેમને નવેમ્બર સુધીમાં લાવવા માટેની એક ગણતરી રાખી રહ્યા છે. શું આઉટલુક બની રહ્યો છે હિન્દુસ્તાન કન્સ્ટ્રક્શન માટે? વોલ્યુમ ઘણું સારું છે, અને એક સપોર્ટ લીધો છે એવું લાગે છે 1650 ની રેન્જ આગળ, અને એ રેન્જમાંથી આજે આ સ્ટોક બહાર બી નીકળે છે. તો આ સ્ટોક લઈ શકો 1650, 16 રૂપીઝનો સ્ટોપ લોસ સાથે, અને આઈ થિંક આનો ટાર્ગેટ આવવો જોઈએ 20 થી 22 સુધીનો, તો મને રનઅપ દેખાય છે. ટેકનિકલી 22 સુધીનો રનઅપ બની શકે છે. મયુરેશ, આપનો ફંડામેન્ટલ વ્યૂ શું બનશે અહીંયા? So clearly, I think જેવી રીતે order book છે, I think order book is quite decent. Claims અટકી ગયા છે government પાસે, and that's a factual representation. પણ ક્યાં ના ક્યાં I think the kind of interest payments that the company is doing and the Lavasan IPO, I think that will be a key trigger when it comes through. પણ જેવી રીતે management પણ કહેતા હતા, I think real estate market માટે appetite એકદમ ઓછી થઈ ગઈ છે. I think the appetite still is not there, and probably I think looking at a very slow and a gradual recovery real estate sector માટે, residential હોય યા commercial, I think it is going to be a very painful process. તો મારા I think cash flows will still take time to improve for SCC. So fundamentally, at least I don't have a view unless I see stable cash flows happening, which I personally do not foresee happening at least for the next 2 to 3 quarters. સાથે જ મધરસન સુમીનો એક કાઉન્ટર જોઈએ. વૈશાલી, ગઈકાલે જ આપણે અહીંયા જોયું હતું કે એક શોર્ટ કવરિંગ બિલ્ટઅપ થતું દેખાયું હતું. આજે પણ આ શોર્ટ કવરિંગ આગળ વધતું દેખાઈ રહ્યું છે. જોકે આજના દિવસમાં સ્ટોક પ્રાઇસ આપણે 4% સુધી વધતી જોઈ રહ્યા છીએ. શું આઉટલુક બનશે અહીંયા મધરસન સુમી માટે? મધરસન સુમીમાં આજે પિકઅપ છે, એટલે આ સ્ટોક મારા ખ્યાલથી 265 સુધી બાઉન્સ બેક આપી શકે. બાકી તો થોડા દિવસ માટે જોવું પડે, બીકોઝ એના એક્સટર્નલ ફેક્ટર્સથી આ સ્ટોકમાં ઘણું કરેક્શન આવી ગયું છે. તો થોડું વેટ એન્ડ વોચ હું કહીશ, હમણાં એગ્રેસિવ બાઇંગ તો નહીં કહું. ઓકે, અહીંયા એક થોડું રાહ જોવાની નીતિ અપનાવી જોઈએ. 265ના લેવલ પછી અહીંયા એક વખત રિવ્યુ કરવાની જરૂર રહેશે. મયુરેશ, આપનો વ્યૂ શું બને છે? જે રીતના મધરસન સુમી, એમટેક ઓટો જેવા ઓટો એન્સિલરી કાઉન્ટર્સની અંદર આપણે એક ખાસું પ્રેશર જોયું છે. આ બંને સ્ટોક ઉપર આપને લાગે છે કે ક્યાંય બોટમ ફિશિંગ કરવાની જગ્યા બની રહી છે? તો એમટેકમાં તો કઈ વ્યૂ બનતો નથી. આઈ થિંક એવરીબડી ઇઝ નાઉ અવેર ઓફ વોટ ઇઝ હેપનિંગ. મધરસન સુબીની વાત કરશું વિક્રમભાઈ, તો ક્લિયરલી આઈ થિંક જે રીતે ન્યૂઝ ફ્લો આવ્યો છે વોક્સવેગનને લઈને, આઈ થિંક ધ એન્ટાયર
angle becomes if the entire spillover effects happens to Europe. तो हमारे हिसाब से I think that will have an EPS hit on Motherson and that can be a significant one. However, તમે જોશો તો I think જેવી રીતે I think એક order book છે, I think it's got a huge order book, utilization levels across its plants, SMR ના હોય, SMP ના હોય, in Europe, Southeast Asia માં હોય. They're coming out with 2 new plants in USA. Clearly, I think that is going to have some amount of incremental impact if one really leaves aside this news and the incremental impact on that. ત્રીજી વસ્તુ I think China ના એક 7 થી 8% I think a contribution છે and there is going to be some pressure there. Brazilian markets na investment shutdown કર્યા છે. Domestic markets for Motherson are seeing pressure. Copper prices are down. Depreciating rupee માં એક ઘટાડો પડે in terms of line by line items on the P&L for Motherson on a consolidated basis as well. તો મારા હિસાબે I think one really needs to wait for the results. Trading move આવી શકે Motherson after the sharp fall that we've seen. But our results પછી I think one really needs to understand the management commentary, what kind of impact the Volkswagen thing actually has on its performance specifically in US and European operations, and then we'll take a call. તો મારા હિસાબે એક trading move આવી શકાય, but fundamentally I'll still wait for the results to come through. સાથે જ વોલ્ટાસ અને ક્રોપ્ટન ગ્રીવ્સના કાઉન્ટર જોઈએ. આ બંને સ્ટોકની અંદર જે આપણે આપવું આવતા જોયા હતા પછી કન્ટિન્યુઅસ એક કન્સોલિડેશન અને કરેક્શનનો ટ્રેન્ડ દેખાઈ રહ્યો છે. વૈશાલી, આપનો આઉટલુક અહીંયા શું બનશે? ક્રોપ્ટન ગ્રીવ્સ કે વોલ્ટાસ બંનેમાં ખરીદી કરવી હોય તો કયા લેવલ્સ ધ્યાનમાં રાખવા જોઈએ? વોલ્ટાસમાં એકચ્યુઅલી બહુ હમણાં કંઈ મુવમેન્ટ આપણે જોતા નથી, પણ તો બી હમણાં કન્સોલિડેશન ફેઝમાં છે. 240ના 45ના બેઝથી આ સ્ટોક હમણાં હોલ્ડ કરી રહ્યું છે. તો ટ્રેડિંગ પર્સપેક્ટિવથી અગર લેવું હોય, કારણ કે વોલ્યુમમાં બી કંઈ એવું ગ્રેટ સિગ્નિફિકન્સ દેખાતું નથી, પણ ટ્રેડિંગ પર્સપેક્ટિવથી મારા ખ્યાલથી 245ની રેન્જ આગળ 250ની રેન્જમાં લ્યો અને એકવાર આ સ્ટોક 265 ક્રોસ કરે તો થોડું પિકઅપ આવી શકે. અને ક્રોપ્ટન્સ માટે આઉટલુક શું રહેશે? ક્રોમ્પ્ટન ગ્રીવ્સ પણ થોડું હમણાં કરેક્ટિવ ફેઝ છે, પણ આઈ થિંક આ સ્ટોક પિકઅપ કરવો જોઈએ. 165ના સ્ટોપ લોસથી આ સ્ટોક લ્યો અને 176 178 ને ક્રોસ કરે તો આમાં વધારે સ્ટ્રેન્થ દેખાય અને 180-82 સુધી જઈ શકે. ઓકે, મિડકેપ ફાર્મા સ્પેસમાં એક વખત મયુરેશ જોઈએ તો સ્ટ્રાઇડ, એક્રોલેબ, વોકાટ અને ટીશમેન આ 3 સ્ટોક અત્યારે એક સારું આઉટ પરફોર્મ કરતા દેખાઈ રહ્યા છે. આજના દિવસમાં આપણે જોઈએ તો ઓરો ફાર્મા તરફથી પણ અત્યારે આપણને થોડી એક પોઝિટિવ ટ્રેન્ડ આવતી દેખાઈ રહી છે. શું લાગે છે, અહીંયા કોઈ પોઝિશન લેવી જોઈએ? So clearly, I think out of all the stocks, I think Deshman and Aurobindo માં અમારું coverage છે અને Deshman મને lower levels પર ગમતો હતો. We've just exceeded our target price which have done this stock. But I think the story probably remains intact. જેવી રીતે asset sweating કરે છે, lower capex છે, expectations of vitamin D business touching 300 crores with margins of 20%. The Hippo 9 oncology unit share that is expected to have margins of 40 to 50%. And the Carbon Amsys, the cramps the business share that has got a very sizable order book size. So the positives are there in the stock. However, I think we might review the target price after the results. As on date, Malaysia, I think Aurobindo Pharma is something that we continue to like. Jivit, I think acquisitions, Karya, Natrol and activists in the US. It has helped the company become a $2 billion company in terms of sales. 80% is purely driven by formulations. Jivit, addressable market size of around $70 billion going off patent in the US market. That gives a huge and generic opportunity for Aurobindo. They're expecting 16 to 18 injectables to probably come through the next 2 years, which is also a big positive. So, I think valuations are looking attractive if I look at a comparative check on a historical basis. So, Aurobindo is something that we'll continue to prefer in the Midcap pharma space. સમય થયો આજના મિડકેપ પિક્સ જાણવાનો. વૈશાલી, આપની પસંદના કયા મિડકેપના પસંદીદા સ્ટોક રહેશે? આજ માટે હું રેકમેન્ડ કરીશ HCL ઇન્ફોસિસ 36, સ્ટોપ લોસ 33 અને ટાર્ગેટ મારું રહેશે 40. અને શ્રીરામ ટ્રાન્સપોર્ટ બીજો એક સ્ટોક રહેશે 894, 880 નો સ્ટોપ લોસ અને 920, 930 નો ટાર્ગેટ. બે સ્ટોક અત્યારે પસંદ આવી રહ્યા છે ટેકનિકલી, જ્યાં ખરીદદારી કરવાની સલાહ બની રહી છે. શ્રીરામ ટ્રાન્સપોર્ટમાં 930ના ટાર્ગેટ અને 870નો સ્ટોપ લોસ, અને બીજું કાઉન્ટર HCL ઇન્ફોસિસ્ટમનું રહેશે, જ્યાં 33 રૂપિયાનો એક સ્ટોપ લોસ રહેશે અને 40 રૂપિયાના ટાર્ગેટ માટે થઈને અત્યારે ખરીદદારી કરવાની સલાહ બને છે. 5 થી 6 ટ્રેડિંગ સેશન માટે અહીંયા આ બંને કાઉન્ટર્સની અંદર ખરીદદારીની સલાહ બની રહી છે. મયુરેશ, આપની પસંદના મિડકેપ સ્ટોક કયા રહેશે?
જે પહેલું સ્ટોક છે વિક્રમભાઈ છે આઇનોક્સ વિન્ડ. આઈ થિંક આઈ બીન લાઇકિંગ ધીસ સ્ટોક ફોર અ લેન્થ ઓફ ટાઈમ. મારા હિસાબે આઈ થિંક ક્વાર્ટર વનના નંબર્સ જે આવ્યા હતા were exceptional numbers if I do a quarter on quarter check. And clearly the order book joso, I think order book is quite decent at 1250 megawatts. And that's acquisition, there are quite significant amount of sites to come through. And I think margin expansion can be quite evident. Capex je karyu che company ne Madhya Pradesh mein, I think that is going to yield results over the next few quarters. And FY17 the numbers will appear far better. So I think top line growth on a CAGR basis anywhere at 48% over the next 2 years is not ruled out. EBITDA margins between 17.5-18% is not ruled out. A significant bottom line growth but jowa malse. So valuations looking attractive, and the stock specifically in terms of government reforms and push and standalone numbers I think are looking extremely attractive. So target of 505 Inox Wind upar 12 mahina માં. જે બીજો સ્ટોક અમે જે વિક્રમભાઈ છે LIC Housing Finance, this has also been a long term favorite of mine. મારા હિસાબે I think cost of funds have come down significantly to 9.38%. જે રીતે એક shift થયું છે bank borrowings towards bond borrowings, I think that is going to have a significant impact in terms of how the spreads of LIC Housing will pan out in the future. Yield on investments is still hovering around 10.85, which can show a marginal uptick. Asset quality is relatively stable range. I think gross NPAs, net NPAs are at 0.6, 0.33. And if I look at the kind of loan growth that the company is exhibiting, 18% advances shown on the retail front, which is a dominant portion. Corporate loan book has actually got tapered down to 2.45% for the company. So I think valuations at 2 times price to book attractive lage chhe, and I think with rates coming down over the next few quarters, it will be in a very strong financial position as well. So I think EPS upgrades, EBITDA margin expansion would be quite evident. So a target of 572 over the next 12 months on LIC Housing. ઓકે, બે સ્ટોક અહીંયા એક વર્ષના ટાર્ગેટ માટે થઈને LIC હાઉસિંગ ફાઇનાન્સ કે જ્યાં 570ના ટાર્ગેટ માટે થઈને એક વર્ષ માટે પોઝિશન બનાવવાની સલાહ રહેશે. 433ના લેવલ પર અત્યારે કાઉન્ટર ટ્રેડ થઈ રહ્યો છે. બીજું કાઉન્ટર અહીંયા રહેશે આઇનોક્સ વિન્ડનો કે જ્યાં પણ એક ખરીદારીની સલાહ બની રહી છે. 505ના એક વર્ષની અંદર ટાર્ગેટ આવતા દેખાઈ શકે તેમ છે. અત્યારે 350-359ના લેવલ ઉપર અહીંયા આપણને ટ્રેડ થતો દેખાઈ રહ્યો છે. ત્યારે જ મયુરેશ, ખાસ કરીને સુઝલોન ઉપર આપનો શું આઉટલુક બની રહ્યો છે? આઇનોક્સ વિન્ડમાં એક પોઝિટિવ આપનો આઉટલુક છે. સુઝલોન માટે કોઈ ટ્રેન્ડ બને છે અહીંયા? So clearly, I think both are in the similar fields, Vikram Bhai. But clearly, Suzlon ni baat kari, so I think it will still take some amount of time in terms of stability to come through. None of the asset sales thaya hai Suzlon over the past few quarters. The management is intently focused on reducing its debt, operating leverage lava mate. I think standalone basis upar is a key pertinent point for Suzlon. But mare hisabe, I think if I do a simple comparative check, at least from a year or a couple of years perspective, Inox can perform relatively better in my opinion than Suzlon. Suzlon is a story which can be played out for much longer. But at this point of time, I think Mare Hisabe Inox is a much better play in terms of both earnings trajectory as well as valuations. Okay, ત્યારે જ રજા લેવાનો સમય થયો છે. વૈશાલી, કોઈ ડિસ્ક્લોઝર? Since the trading calls, I will recommend observe stop loss and as stocks में clients ने recommend કર્યા છે. Okay, મયુરેશ, આપના? વિક્રમ ભાઈ, જે પણ સ્ટોક્સ ની આપણે ચર્ચા કરી પોતાની હોલ્ડિંગ નથી, પણ બધા સ્ટોક્સ અમારા ક્લાયન્ટ સાથે ડિસ્કસ કર્યા. આભાર આપ બંનેનો અહીંયા અમારી સાથે જોડાવા બદલ અને સમગ્ર ચર્ચા કરવા બદલ. અને સાથે જ બજારનો ટ્રેન્ડ આજે થોડો એક વોલેટાઇલ બનતો દેખાઈ રહ્યો છે. એક ફ્લેટ ટ્રેન્ડમાંથી હવે અત્યારે 5% સુધીનો એક ફોલ આપણને આવતો દેખાઈ રહ્યો છે અને બેંક નિફ્ટીમાં પણ અત્યારે હવે 0.5% સુધીનો ઘટાડો આપણે અહીંયા જોઈ રહ્યા છે. પરંતુ જોવાનું રહેશે આજના દિવસમાં એક્સપાયરી કદાચ 7,800 થી 7,850ની વચ્ચેના લેવલ થાય તેવી જ શક્યતા અત્યારે તો દેખાઈ રહી છે. એ સાથે જ મિડકેપ મંત્રમાં હવે અત્યારે બસ આટલું જ. આગળ આપના માટે લઈને આવીશું કોમોડિટી લાઈવ. આપ જોતા રહો CNBC બજાર. નમસ્કાર.